Cúig lá ha caitaníise go pobl farraige agus ag fáin na tarthála sa tóid bhaide ní áharta a chuig a rírig ó Frán na Gabhain gar de bhearna dé máit na seachtainasa. Tá é bríocht tarthála a stúra ag gcuardach cósta na héireann ag Institiúid Náisiúnta Ríoga na mád tarthála agus ag an gcuardach síochána. Hanna céadta duine as disgurt chunamara agus as caiir na gailí tééis páirteach lechas a chuardach leis, uinéirí bád agus cluban na caiacála ina measc. Tá iarthaig na Gardaí negríocht tartháil slé na gailí díú ar chósta chuig a chláir inniuh agus am áireach. Tá buchas gofa go muintir bhaire leis na slóitethe tuairt an gcuardach. Tá osciún €100 milliún bailithe go dísa ar líne le díal as breosla agus as sa talamh. Déis tailech bhaide go mionfront thairigid ar chrúpaí deonacha a thug lámh chúnta dos na seirbhísí tarthála ag gaibh na seachtaine. Dínach cuardach ar an stráicad an ggósta idir cé bhearna agus an chairg chomh I mór na trá ar rístineh. Dírig go grúpaí eile ar chuan órán mór, agus tá cúnamh brise álarach go bobbal sa cheantarson go háirithe. Lean farraige sa gcuardach ar ríist am áireach. Don chomar chu nuacht TG Ceathair I Mearna.